CBN a rak zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum thong ni le kum 23 February nikhat zanlei sumlam 4 tiang thawng kan hlen khawhmi kan rak chim lai. Chin ralkap ṭangṭi hna nih Rungtlang um sac ralkap bom an thlak hna. Nihin kum 2023 February nikhat zinglei sang ah Chinland Defense Force Hakha, Chinland Defense Force Thantlang le Chin National Army CNA i bawm in Rungtlang i ummi sac ralkap hna cu drone hmang in bom an thlak hna tiah theih a si. Nihin hi sac ralkap nih uknak an lak kum hnihnak cantuak a si caah ramchung hmun tampi ah uknak lak duhlonak an langhter i kahdohnak an tuah. Hakha CDF zong nih Pau dothlennak kum hnih a tlin cantuak ah kahdohnak an tuah kong cu anmah Facebook page ah an tar i bomb thlak ruangah sac ralkap a thimi le hliam a pumi an um le um lo theih a si rih lo. CDF Thantlang nih Thantlang khua a khangtu sac ralkap paruk le hriam an tlaih. Chin ramkulh Thantlang khua ah CDF Thantlang nih Thantlang khua a khangtu sac ralkap paruk le hriam tampi an tlaih tiah thawngtheih a si. January 31 ah CDF Thantlang nih Thantlang khua a khangtu sac ralkap paruk le hriam tampi an tlaih hna hi a si tiah Thantlang upa pakhat a simi Salai Ṭial Thawng nih a Facebook cahmai ah a langhter. A luancia January 29 zong ah Thantlang khua lei ah sac ralkap helicopter pakhat a zuangmi cu CNA le CDF Thantlang nih drone in an kah i a khu chuak len caah Hakha hrambulh LIB 266 lei ah a rannak in a zuang tiah theih a si. Mindat peng ah sac ralkap nih hriamngan an kah caah Ung khuami nu pali hliamhma an pu. Mindat peng Ung khua chung ah sac ralkap nih hriamngan an kah caah khuami pali hliamhma an tuar tiah theih a si. January 31 zanlei sumlam 3 le cheu hrawng ah Khalaya 274 Battalion ralkap hna nih hriamngan duhpaoh in an kah caah Ung khua chung ah hriamngan kuan a tla tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Zanlei ah sac ralkap nih hriamngan an kahmi thawng kan theih i hriamngan kuan cu Ung khua ah a tlak caah minung pali hliamhma an tuar i mawṭaw pakhat le inn zong an rawk tiah The Mindat Post ah a chim. Sac ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah caah Ung khuami kum 40 nu pakhat le kum 15 in kum 20 kar nu pathum hliamhma an tuar i an hliamhma a fak ngaimi zong an um tiah theih a si. Sac ralkap nih January thla chungah Mindat peng ah vanlawng in voi hra hrawng kahdohnak a tuah pinah hriamngan zong duhpaoh in an thlak tiah theih a si. January thla chungah sac ralkap nih Mindat peng ah hriamngan duhpaoh in an kah ruangah tualchung mi pakua hliamhma an pu i inn le biakinn pahra nak tlawm lo an rawk pinah mawṭaw pahnih zong a rawk tiah theih a si. Pau dothlennak kum hnih tlin cathanh. Nihin cu Myo Hlaing nih hramhram in uknak a laknak kum hnih a tling cang. Hi chungah lamzawhnak in siseh, CDM tuahnak in siseh, CDF Hakha min in siseh, Hakha peng chungah kan ram le miphun luatnak caah tiin dothlennak kan tuah. Lam a zawmi minung thong 50 tluk kan rak si. CDM a tuahmi zong rianṭuantu minung thong li tluk kan rak si. Hriamtlaimi minung thong thum tluk kan si. Hakha ah Chin State zung, District zung le Township zung tiin a ummi hna rian an ṭuan kho lo. Mizapi nih ralhrang cozah nawl an ngai duh lo. CDF Hakha nih ral voi 166 kan tuah cang. Ralhrang uico 510 kan fim hna i 222 kan hliam hna. Hakha khuapi chungah kahdohnak voi 65 kan tuah cang. Hakha peng ahcun ralhrang nih zeihmanh an tuah kho lo. Hakha khuapi zong caan rau lo te ah kan lak khawh cang lai. Kum hnih chungah ralhrang hna kut in mipi uknak a liammi minung 14 an si. Hliam a tuarmi minung paruk an si. Ralhrang kut in inn a kaangmi inn 30 le a rawkmi inn li a si. Tlaih a tongmi minung 374 an si. Mi zapi hna mah inn le lo ah um ngam loin ral a hrialmi le harnak a tongmi tampi an um. Mipi ralkap chungin minung 19 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 41 nih hliamhma an tuar. Hi vialte hi kan ram le miphun luatnak ding caah an si. Ralhrang uknak a hram in a ca hlan tiang pehzulh in dohthlennak kan tuah lai. Ralhrang uknak kan cohlang lo. Ralhrang nih a tuahmi thimnak zong kan cohlang lo. A dikmi federal democracy a chuah hlan lo dohthlennak kan tuah lai. Mi zapi hna zong nan si khawhnak cio in hi dohthlennak ah i tel ding in kan in sawm hna. Tutan raltuknak cu kan miphun le ram caah a hnu bik raltuknak a si. Hnulei kir awk zong a ṭha ti lo. Kan sung ahcun zeitik hmanh ah ralhrang ralkap uknak le miphun dang uknak tang i kan chuak kho te lai lo. Kan ram le miphun luatnak cu kan dihlak ṭuanvo a si, tiah Chinland Defense Force nih Pau dothlennak cathanh an chuah. Kum hnih chungah thlanglei Shan le Kaya mipi 430 an thi. Kahdohnak voi 562 a chuak i mipi hriamtlai 219 an nunnak a liam. Thlanglei Shan ram Mube, Phekong le Kaya ram hna ah sac ralkap nih hramhram in uknak a lak hnu kum hnih can chungah mipi 430 an thi tiah Progressive Karenni People Force PKPF nih February nikhat ah a thanh. Hramhram in uknak an lak can chungah sac ralkap nih an thahmi mipi 302 an um i ralzaam dirhmun chungah a thimi 128 an si tiah theih a si. Kum 2021 chung hriamngan ruangah a thimi 23 an um i kum 2022 in kum 2023 January thla tiang ah mipi 46 an thi tiah a thanh. Kum hnih chungah kahdohnak voi 562 a chuak i mipi hriamtlai 219 nih an nunnak an pek. Sac ralkap lei in 1581 an thi tiah PKPF cathanh chungah an langhter. Sac nih vanlei kahdohnak voi 190 a tuah i hriamngan le vanlei kahdohnak ruangah biaknak lei in 28 a rawk lengah mipi inn 1317 a rawk tiah an thanh. Atu tiang tlaihhrem a si rihmi 279 an um i cu chungah thi ding in biakhiahmi pali an i tel tiah PKPF nih an chim. Hramhram in uknak lak caan kum hnih chungah mah umnak hmun a kir kho rih lomi ralzaam 20,000 hrawng an um tiah Karani nuhrin covo phu nih an chim. Kum hnih chungah ralzaam 1,000 le cheu leng an phan tiah NUG nih a thanh. Hramhram in uknak lak a si hnu kum hnih caan chungah sac ralkap phu nih a lam tampi hrem le thah ruangah a nunnak a liammi mipi 2894 an um cang i mipi umnak hmun tim in kahdohnak a tuar ruangah innlo a zamtakmi 1,000 le cheu leng an phan cang tiah NUG nih a thanh. February nikhat ah a thanhmi Pau dothlennak kum hnih tlin cathanh chungah atu bantuk in a langhtermi hi a si i a nunnak a liammi chungah kum 18 tang ngakchia 279, nu 447 le ngandamnak lei rianṭuantu 70 an i tel tiah a thanh. Cun hi kum hnih can chungah sac ralkap nih vanlei kahdohnak voi 654 a tuah i cu vanlei kahdohnak chungah mipi 288 an nunnak a liam i 377 an i hliam tiah a langhter. Cun mipi pawl an lungṭhawn ruang, an ngamh ruang, an ralṭhat ruang le fek tein thazaang an chuah ruangah dothlennak a hrem a fek i zeihmanh nih hrawh khawh ti lomi thazaang nganpi he kan kal cuahmah tiah an langhter chih fawn. CBN a zotu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.